want to play with a very nice doll with a hoverboard. Hola chicos, hoy vamos a jugar con una nueva muñeca con una patineta. Say hi to the doll. Sí, di hola Mia. Is that a new hoverboard doll? Hi. Here we go. Y vamos. Ooh. She just grabbed it. That's incredible toy. Es un increíble juguete. This is a hoverboard. En English, en español es patineta. This in English is a doll. En español es una muñeca. Let's go and check if we need batteries. Vamos a revisar si necesitamos batería. So let's connect the doll to the hoverboard. Ok, vamos a conectar la muñeca en la patineta. This is so much fun, Mia. Es muy divertido este juguete. Yeah. Okay, can you see, guys? We have different colors. We have red, we have green, we have blue. Niños, tenemos diferentes colores. Aquí, como pueden ver, tenemos rojo, verde y azul. Let's play with the doll and with the animals. We have a donkey, we have a cow, we have a goat, we have a baby goat, we have a sheep, and we have a horse. Ahora vamos a aprender en español. Esto es un burrito. Esto es una vaca. Esto es un cabrito, una cabrita. Esto es un baby cabrito. Esta es una oveja. Y tenemos un caballo. Let's go and learn about the colors. Vamos a aprender sobre los colores. We have this color. In English is pink. En español es rosado. This color in English is green. En español es verde. This color in English is blue. En español es azul. And we have this color from the flower. Tenemos este color sobre la flor. This is yellow in English. En español es amarillo. No, let's go and play again. Yeah. Hello, hello. Hola, hola. Oh, oh. No, don't touch my hair. No toques mi cabello. No. Uh-oh. Where'd she go? ¿A dónde va ella? Uh-oh. Uh-oh. This is an accident with the cow. Oh, no. Poof. Oh, no. We need to help the cow. Necesitamos ayudar a la vaquita. Oh, I'm sorry. This is not a cow. Lo siento, no es un cow, es un horse. Es un caballo.